بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على، الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Тахана хьахор ду سنة طلب العلم. Ӏилма лахар суннат. Ӏилма догӀу аьлча, Ӏилма шен бухахь хьуна ца хууш долу, керла долу хӀума а, адамна пайде долуш долу хӀума, ша дерриге Ӏилма ду. ТӀаккха адамна АллахӀ Дала سبحانه وتعالى шен Ӏилма доцург цхьа а ма хаьа, цхьа а. Оцу Ӏилман меттиг шариӀатехь вуно лакхара ю, тӀаккха и лахар, цуьнан тӀаьхьаваьлла лелар шариӀатехь вуно деза лерина ду. Вай массарна а хаьа, Къуръан чуьра дуьххьара аят доссучу хенахь, доьссинарг муьлха аят ду. Ламаз оццул деза доллушехь, ламаз де аьлла а ца доьссина, я марха кхаба аьлла а ца доьссина, я хьаьж дӀагӀо аьлла а ца доьссина, я закат ло аьлла а ца доьссина, я гӀазоте гӀо аьлла а ца доьссина, я вукхочуьнца дика хила аьлла а ца доьссина, дуьххьара доьссина аят, اقرأ аьлла Жабраил маликца Къуръан аят хьадуьйцуш пайхамаре, عليه الصلاة والسلام, деша аьлла. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Деша хьайн Делан цӀарца кхоьллина волчу. КхидӀа аят чӀагӀо цигахь. Адамна шена хаьттича ду, Ӏилма ца хилча, цхьа а хӀума долуш доций. ТӀаккха оцу Ӏилмана цхьа пренебрежительное отношение иза хила дуьненахь мегар долуш яц, хӀунда аьлча Ӏилма доцуш волу стаг а, Ӏилма доцуш долу къам а даима лахарчу меттехь хир долуш ду. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى Къуръан аятехь хьахийна долчунна дуьхьал долуш вай хьалха ду церан. Къуръан чохь Дала муха аьлла: يرفع الله الذين آمنوا. АллахӀ Дала хьалаойуш ву аьлла цо иман диллина болу нах. والذين أوتوا العلم. Шайна Ӏилма делларш аьлла Дала سبحانه وتعالى цу аятехь. درجات, даржашкахь хьалабохуш аьлла. Ӏилманца бен цхьа а хӀума далур доцуш долу дела, цундела цуьнан меттиг еза лерина ю. Суннатехь, пайхамаран суннаташехь уггара хаза хир долуш волу, сийлахь хир долуш суннаташех ву аьлла. ХӀунда аьлча цуьнгахь уммат толам болу дела дуьненахь а, эхартахь а. Аби ХӀурайрас, Делан салам цунна, аьлла, пайхамаран асхьаб ву иза: من سلك طريقا يلتمس فيه علما, некъ лаьцна, оцу новкъахь Ӏилма лоьхуш, ша араваьлла волу стаг и некъ лаьцна, سهل الله له به طريقا إلى الجنة. АллахӀ Дала цуьнан атта бийр бу аьлла. Цуьнан бай бийр бу, атта бийр бу ялсамане воьдуш болу некъ. ХӀунда аьлча оцу Дала سبحانه وتعالى шен бакъо хиъна ду оцу стагана Ӏилманца. И Ӏилма Ӏадда а дитина нагахь шен хьекъало хьоьгӀарна нагахь и леладо волахь, иза кхахьарш вонахьа лелаш йолу вир ю и кхахьарш хьийзош. И санна хир ву иза боху. Ша лелош дерг хӀун ду ца хууш, ша мича кхочуш ду ца хууш. Цхьана а дӀавоьдуш воцуш аслан. И суннат кхочушхир ду хьуна боху жайна яздинчо: تتحقق هذه السنة بحضور درس بسيط في المسجد. Цхьа гӀеххьа дай долуш долу маьждигехь луш дарс, масалан, далахь, оцу дарсе хьо вахарций и суннат кхочушдийр ду ахь боху. ХӀинца вай, масалан, тахана деш дерг а, кху хьалха деношкахь, кху маьждиг чохь хьехам беш, мас бе, оцу хьехаме ладугӀуш гулбелла болу бусулба наха и суннат кхочушдеш ду цара. ХӀунда аьлча шариӀатехь долу Ӏилма хьаоьцуш волу дела. Нагахь цхьана бахьанехь, فإن تعذر وجود الدرس لأي سبب, цхьана бахьанехь хьо виснехь цига ван йиш йоцуш, فيمكن حضور الدرس على الإنترنت, боху цо, таханлера ситуаци юьйцуш боху цо. Хьан нагахь маьждиге ван цхьана бахьанехь ца кхаьчча, хьан чохь средства связи тахана уггар дукха яьржина дерг интернет ю, и хьан нагахь чохь елахь, эчча гӀуллакх муьлхха хьехам хьа а биллина, оцуьнца ладогӀуш, пайда эцарца Цуьнгахь ларлорций, أو غيرها من الوسائل. Я санна кхин средствашций, масалан, телефонаш тӀехь хуьлу, дӀасакхуьуш, уьш дукха. Мича шайна пайда эца йиш йолуш, тахана гӀуллакх чӀогӀа аьттина ду вай адаман Дала субхьанаху ва таӀала. Хьалха и санна долу бахьанаш хилла дац, хӀетте а, таханлера вай хьал, хьалха дӀабаханчеран къовлехь хьаьжча дуккха оьшуш ду вай. И аьттонаш берриге болушехь. وتشمل مجالس العلم المقصودة علوم الحياة كذلك боху. И Ӏилмано чувоьдуш дерг, цунах аьлла дерг шариӀат Ӏилма дац бохург дерг. Дин довзар Ӏилма дац бохург дерг. Цу юкъе догӀур дерш кхидолу Ӏилманаш ду боху. Дахар юкъалоцуш долу Ӏилманаш дуй, массо а кепара уьш делахь а, كالطب, медицина, والهندسة, инженерия, والزراعة, сельское хозяйство, والتجارة, коммерция, торговля и санна, وغيرها, уьш доцуш кхин, хӀунда аьлча адамна оьшуш ду уьш. ТӀаккха уьш бакъдерг аьлча, на практике хьалохуш дерг ду, и санна долуш, маьждигехь ца дуьйцу хьолахь. Цигахь цхьа коммерческий интерес шу ма йолу дела, уьш дона, Ӏеллахь высший учебный заведенешкахь, частный образовательный учрежденешкахь дежа, и санна долуш. Маьждигехь и санна хӀума дукха ца дуьйцу, вай цхьа бакъдерг аьлча, и шариӀатехь йолу торговля, и шариӀатехь йолу экономика, кхин дуьйцуш бакъдерг аьлча, ца вай цхьа цуьнан специалисташ дона, ткъа кхочуш ца хилар бахьана долуш хилар ду иза. Хезча, интернеташ тӀехь юьйцуш ю, но Ӏадатехь нахана дукха оьшуш дерг хӀун ду аьлча, маьждигехь дийца царна, и церан Дела вовзийта, и Дела вовзарехь царна важиб хила, я фард хила, царна тӀехь долуш долу хӀуманаш царна довзуьйтуш. Кхидолу ахькамаш царна дуьйцуш, дукха хьолахь хьалохуш дерг и ду. Амма бакъду шариӀато юкъалоцуш, ша ерриге сфераш юй, адамийн дахарехь хуьлуш йолу, уьш ерриге чулоцу цо, оцу агӀонашкахь мах лелор тӀехь хилийла иза. Я, масала, семейный кодекс хилийла иза, бен яц. Ша ерриге агӀо чулоцу шариӀато. Оцу хьокъехь долу ахькамаш уьш дерриге расписанный ду, жайнашкахь долуш ду уьш, тӀаккха царна цхьа последовательный организовать хьехамаш шу ма хилча, ладогӀучун ладогӀа ван йиш йолуш кепара, хийла маьждигашкахь вай цӀахь. Нагахь хӀинца дуьйцу, Ӏарбийн махкашкахь, хӀума чӀогӀа практиковать деш, дӀадоьдуш ду иза, цунах пайда оьцуш бу нах. Вай цӀахь Дала мукъ лахь, дацахь хир ду, иншааллахӀ. ومن ثم, тӀаккха, فيمكن أخذ هذه النية عند الذهاب إلى المدرسة أو الجامعة. Дуккха нах я школашкахь бу тахана, я университеташкахь бу, я институташкахь бу, я колледжашкахь бу, масала. Дукха хьолахь адамийн дукха кегийчу нахана, Делахь ша бу яра, цхьа бусалба динехь шайна цхьа пайда хир бара аьлла хеташ кепара деш хӀума ца хета иза. Хьо школе воьдучу хенахь знанеш получать де хьо гӀерташ валахь, я университете воьдуш валахь, хьо и знанеш получать де воьдуш валахь, хьайн ният де боху. Делан дуьхьа, сайна, бусалба нахана пайде хир долуш Ӏилманехь соввала воьдуш ву со аьлла. Ахь и ният дичхьана, хьо оцу Делан новкъахь Ӏилма лаха араваьлла хир ву хьо. Ахь лелла боккхуш болу куьйгах хьуна ял хир ю хьуна. Пайхамаран хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду: Ӏилма лаха араваьлла волуш волу стаг, Делан новкъахь ву иза, юха верзалча аьлла цуьнан хьокъехь. ТӀаккха дуккха пайда хӀума ду иза. Вай, бакъдерг аьлча, дуккха кегийчу нахана и хӀума дага а ца догӀу, я ният а ца до, цу хӀуманна тӀаьхьа тӀе ара яьлча, цхьа баларш, хӀуманаш а боху, цара леладо иза. Амма алсам даржо дезаш дара иза, алсам хила дезаш дара иза. Ша цхьана деша лелаш волу стаг, бакъдерг аьлча, ша оцу доьшуш долчу хӀуманах пайда эца а гӀерташ деша деза цо. Диплом кораш хьаэцна, болх карийчхьана, чекхделира шен гӀуллакх бохуш, ният аьттехьа хила дезаш дац. ХӀунда оцу кепара лелаш волу стаг нагахь и валахь, иза шен дахарехь неудачник ву иза. Ва, масалан, медицинский факультетехь доьшуш студент, масала. Ай медицина цхьа точный наука шех лара долуш наука ю иза. Цхьа Ӏеламстага ша хьехам беш бара, ах Ӏилма долуш волу стаг вай мегар вац бара, хӀунда аьлча цо вай нах вай хӀаллакдийр цо боху. Пример ялош, тен ялош пример. Пилот хила дезаш волу стаг, масалан, цо кема хьаладаккха а Ӏамийна шена, и охьадоссаза тӀера вара ву, оцу стага и нах хин хӀаллакбийр бу. Лор валахь, цо цхьана стагана ша дарба дан бохуш, я цхьаьнгара сов йоккхур ю цо, я даритарна хӀума исхьоле дӀавуьгур ву цо иза. Ша инженер ву бохуш, масала, и лартӀахь цуьнан егге и строительный нормативаш, уьш йовзаш а воцуш, нагахь цо цхьа гӀишло ян шен тӀе а лаьцна, и тӀе а лаьцна, еш шайна а догӀна, чудухуш дерг чу а тоьхна, ларбан безаш болу барамаш лар ца беш, цо гӀишло яьллина, юха къа чохь 10 шо далийла, 10 шо далийла, масала, школехь, масала, берашка ду оцу чохь, я садикехь берашка ду оцу чохь. И гӀишло тӀеваьжна адам хӀаллакдахь я лаздахь, цуьнан жоьпаллехь хир ву и стаг. Цундела оцу Ӏилманца долуш долу хӀума чӀогӀа ледара хила йиш йолуш дац, дика Ӏамо деза доьшуш волчо. Шена бусалба